Hello, hello, January 25 zinglei thawngchimnak kan tong ṭhan hna i tuzing kan ruah ding pawl hi Falam nizah dah kan ka cang timi le KIA lei in thawngpang ṭha Chinland cozah an unau a simi KIA lei thawngpang kan theimi le cun Kale Kale khuapi chungah sac ralhrang mawṭaw mipi ralkap nih an hrawhmi kong siseh cun AA ICC Supreme Court ah a phan kho timi le Thantlang ti pawl update kan ruah ṭhan hna lai i ka chim tawn bantukin thawngpang chung kan luh hlan ah kan YouTube channel subscribe na tuah lo ahcun subscribe na tuah ve. A ruang cu subscribe na tuah ahcun Chinram chungah a cangmi thawngpang kan chim pengmi he Laiholh tein kan chim pengmi nan phone ah automatic an lut lai i nan thei khawh peng ve lai timi kha hmasa bia sawm ka vun duh hna i Zei si poah ah thawngpang chung ka lut hna lai i tuzing hmasa bia ruah hna seh ti ka duhmi cu Falam khua chung hi amah Falam CNDF, CNO, Chin Brotherhood hruaitu Salai Peter Thang le Yong Mang ti pawl an chim ning cun December le January karlak ah kan lak dih lai tiin thawngpang an rak chim i mipi sinah theihter an rak tuah. Asinain atu hi atu tiang cun lak kho rih lo i Falam hi ni 90 ni 90 le something an ka cang i an do cang. Le tutiang lak kho lo. Min Aung Hlaing nih Falam lak hi a duh ve bak lo, a siang ve bak lomi a si i fak deuh in AA le Brotherhood nih an van nam lio hna ah khin Zack Fighter le Wave 12 te pawl rak kai i fak ngai bom a thlak lengmang hna caah 268 Rakongpi an main camp pi kha an la kho lo i tutiang an kap peng timi kha mipi sinah a hmasa bia chim ka van duh i Falam lawlaw seh a dih rih lo i Falam hi fawi tein cu an lak lai keimah le kam cu ka zum lo. A ruang cu sac ralhrang thazaang a rak i chat peng. Thilri zong an va pek peng hna. Cu lawng si loin vanlawng nih Falam khuachung hi a ven bak a ven vemi si Thantlang bantukin. Thantlang le Falam dirhmun hi ai khat ngaingai. An pahnih in fak deuh an kah hna sile Wave le Jet fighter rak kai i bomb a rak thlak hna. Jet fighter le Wave lawng si loin Falam hi Kalay lei in rocket in an rak kai i an rak bawmh. Cun Thantlang hi Hakha lei in rocket in an rak kai i an rak bawmh ve i Thantlang le Falam an dirhmun hi aa dannak hi a um lo. Aa khat ko timi kha ka chim ka van duh. Cu hlan ah ka chim bantukin Thantlang Falam zong hi Thantlang dirhmun an phan te lai timi kha ka rak chim cang. Operation ra thawk kai Plex kha ti pawl rak ka kha ka chim bantuk i a cang taktak i tu hi Falam operation zong hi fawi tein cun a dih ding dirhmun a si lo. An rau ngai rih lai timi kha chim ka van duh i cun Falam a dih in Salai Peter Thang nih Hakha si lo le Tidim Falam a dih in Tidim operation kan kalpi lai i Falam Tidim operation ding Kale Kabaw le Hakha he ka kan bawm hna lai i kan ka lai tiah khan thawngpang a than i mipi sinah nizan ah chim tim zong kha chimchih ka van duhmi a si. Le a pahnihnak ah atu KIA Chinland cozah i an unau simi KIA nih tulio operation a kalpi mi kong he pehtlai in thawngpang ṭha kan theihtermi cu atu lio KIA nih an ka cuahmah mi hi Bamo, Bamo khuapi si i Bamo khuapi an kahnak ah hin KIA nih nizaan ah ṭheng raltuknak ṭheng pali an lak i raltuknak ṭheng pali an laknak lawng si loin Bamo khuapi Armory Calvary Camp, Bamo khuapi Calvary Calvary Camp-pi Armory Calvary Camp-pi an lak chih ti zong kha thawng kan theih. Mah Bamako khuapi Calvary Camp an laknak ah khan sac ralhrang nih voi 19 bom a kah hna i voi 19 bom a thlak hna timi kha thawngpang kan theih chih. Le KIA hi tu ah hmai an fong ngaingai. Atu lio Chinram cu sorry Kawlram pi huap in a ṭhawng ngai kan timi le ral a do kho cemmi sakhan lak tam cemmi cu KIA le AA hi an si ko tiin thawngpang kan theih. Le KIA zong thazaang pe ko hna seh. KIA hin Chinland cozah he aa pehtlaimi K3 chung aa telmi le Kachin ram i training CIA, CNA le Chinland cozah ralkap an kainak le an umnak pawl a si. Cucaah KIA hin thazaang pe ko hna usih timi kha chim ka van duh. Le pathumnak ah Kale. Nizan ah Kale khuapi chungah sac ralhrang mipi ralkap nih bom an thlak hnu bom an kai i bom an kai i an ṭhuat caah motor pahnih a rawk. A motor pahnih a rawk lawng si loin sac ralhrang lei in pakhat nunnak a liam chih timi ka thawngpang kan theih. Le a pathumnak ah atu lio a linsa ngaimi ka van chim cang ko nain Lautu ram MDF nih bom an thlakmi kong ka tlawmpal MD update tuah chih ka van duh i zeidah a si tiah cun bom an thlak zat khan ka van chim chih lo caah khan atu ah van langhter ka duh. Le MDF Mara nih Brother Chin Brotherhood chung MDF Mara nih atu Yoma Yo Yoman khua bom an thlaknak ah khan voi 20 le voi hnih bom an thlak i mah voi 20 le voi hnih bom an thlak ah khan biakinn le inn kha a sianginn kha fak ngai a rawk timi kha thawngpang kan theih i bom an thlakmi kan rak tel chih lo le a dihlak in bom an thlakmi kha kan theih khawh tawk in cu voi 20 le voi hnih bak biakinn le sianginn kha MDF Mara Chin Brotherhood nih an thlak i an hrawh timi kha van chim chih ka duh i a donghnak bik ah Atu lio ah a ṭhawng ngaimi le Chinram a fir cuahmahmi, Chin mipi harnak kan pe cuahmahmi Chin Brotherhood an pu AA tuahsernak Thailand i 45 Rai nih an tuahsernak research a tuah tikah report a tuahmi cu zeidah a si ti ahcun AA nih Ralkap dan a si lomi Geneva ralkap dan si loin ralkap dan si loin ralkap dan an buar caah ICC Supreme Court ah mah kong he pehtlai in chuahpi ding in ICC zong ah nawlnak a tuah tiah thawngpang kan theih i AA hi Min Aung Hlaing nih atu lio an dirhmun a khat. ICC Supreme Court ah an sin hi a phan khomi a si i hmailei ah zei bantuk dah an cungah AA le Min Aung Hlaing cungah hin ICC Supreme Court nih a tuah te lai, ICC nih a tuah te lai timi hi cun kan thei lo. Nain AA zong hi ICC court ah a phan khomi si timi kha tuzing ah mipi sinah langhter ka van duhmi a si. Le atu lio Thantlang siseh, Falam siseh an dirhmun hi ai khat i kahdohnak tete he um pah lengmang. Sinain Thantlang lei kha cu tluk in a fak lo i Zack Fighter le Patrol te pawl nih bom a thlak lem lo. Sinain Falam belte cu a ṭhuat pa ngai peng timi kha ka van langhter ko sehlaw tuzing kan ruah khom cu mah vial siseh kan YouTube channel subscribe tu kha ram philh piak hlah law zanlei tu ah tuchun thawngpang thar kan theimi kha update kha kan van zuam te lai. God bless you all.